L'Ecclésiaste chapitre 1. Parole de l'Ecclésiaste, fils de David, roi d'Israël en Jérusalem. Vanité des vanités, dit l'Ecclésiaste, vanité des vanités, tout est vanité. Que reste-t-il à l'homme de tout le labeur dont il se consume sous le soleil? Une génération passe et une génération vient, et la terre demeure toujours immobile. Et le soleil se lève et le soleil se couche, il se retire en son lieu, et là, se levant, il chemine vers le midi, puis il tourne au nord. Le souffle du vent va tournant, tournant sans cesse, et toujours il recommence ses circuits. Tous les fleuves vont à la mer, et la mer n'en est pas remplie. Du lieu où coulent les fleuves, ils reviennent pour couler encore. Toutes choses sont laborieuses, nul homme ne pourra les expliquer, et l'œil ne se lassera pas de voir, et l'oreille ne se rassasiera pas d'entendre. Qu'est-ce que le passé? La même chose que l'avenir. Et qu'a-t-on fait? Ce que l'on fera toujours. Il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Qui pourra dire « Voyez, ceci est nouveau » ? Mais cette chose a déjà été dans les siècles qui ont passé avant nous. Mais on a perdu la mémoire des premiers, et ceux de la fin n'auront point mémoire de ceux qui naîtront d'ici la fin. Moi, l'Ecclésiaste, j'ai régné sur Israël en Jérusalem, et j'ai appliqué mon cœur à chercher et à observer avec sagesse tout ce qui existe sous le ciel, car Dieu a donné aux fils des hommes cette mauvaise inquiétude pour qu'ils s'inquiètent en elle. J'ai vu toutes les œuvres qui ont été faites sous le soleil, et voilà que tout était vanité et présomption d'esprit. On ne peut embellir les pervers, leurs abaissements sont innombrables. Pour moi, j'ai dit en mon cœur, voilà que je suis devenu grand, et que j'ai acquis plus de sagesse qu'aucun de ceux qui, avant moi, ont été en Jérusalem. J'ai appliqué mon cœur à connaître la sagesse et la science, et mon cœur a beaucoup vu, sagesse, science, parabole, interprétation, et j'ai connu que cela même était présomption d'esprit. Car dans une grande sagesse est une grande science, et qui accroît sa science accroît son affliction.